Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин хетарехь, деношкахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна гонна, цара жоп лучу структурашна а дуьхьал кхайкхийна санкцеш доцуш кхоьллина бух боцуш ю. Оцу хьокъехь дӀахьедина пӀераскан гӀуран беттан 11-чу дийнахь арахьарчу политикан юкъаметтигийн хьукматан векал Захарова Марияс. Захарован гарехь, оцу гӀулчах хьалха хӀоттийна Ӏалашо ю дукха а, кӀезиг а доцуш дуьненан юкъараллин бӀаьргаш чохь Оьрсийчоьнан бахархой адамийн бакъонаш талхош болу нах хилар тӀечӀагӀдеш. Дагадоуьйту, еарин дийнахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа Магнитскийн акто къастош йолу санкцеш юкъа яьхна Кадыров Рамзанна, цуьнан зӀе йолчу цхьацца компанешна, цуьнан гонера цхьаболчу нахана а дуьхьал. Цхьана декъехь штатийн финансийн министралло Ӏаьржа тептар язйина Оьрсийчуьрчу къовсамашкахь дакъалоцу футболан клуб «Ахмат», Кадыров Ахьмадан фонд, кхин а цхьацца йолу структураш. Дуьххьара йохуш яц Американ Штаташа Кадыровна, цуьнан гонна гергарчарна дуьхьал санкцеш. 2014-чу шарахь дуьйна Европан бертан санкцеш ю Нохчийчоьнан куьйгалхочунна дуьхьал лелаш. Ӏазапна дуьхьало яран комитетан куьйгалхочун Каляпин Игорьна хетарехь, Кадыровн гонна, цуьнан зӀе йолчу структурашна тоьхна санкцеш пайде ю. Цара дагадохкуьйту дуьненна Нохчийчохь харцонаш лелаш хилар. Цуьнан дешнашца аьлча, цхьана а цивилизацин юкъаралло ловш доцу хӀуманаш лела цигахь. Санкцеш оьшу, нийса тоьхна ю. Цара Оьрсийчуьрчу Ӏедална урхаллашна хоуьйту, шаьш терго ян езачу махкахь лелаш дерг хӀун ду. Оцу маьӀнехь аьлча, санкцеш шайна Ӏалашо кхочушйо. Ткъа хьакхалой уьш билгалбаьхначу нахах аьлча, суна хетарехь, цара пусар а ца до санкций. Уьш бац дуьнен тӀехула бевлла лела дагахь, дозанал арахьа ахча охьадилла гӀерташ. Царна цӀахь ю комфорт, шаьш дашо унитазаш хӀиттийначу петаршкахь. Делахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташна республикерчу хьолан мах нийса хадийна аьлла хета Каляпин Игорьна. ХӀунда аьлча Нохчийчохь низамаш паргӀат хьоьжуш хилар го хан хене мел йолу, билгалдаьккхира Ӏазапна дуьхьало яран комитетан куьйгалхочо. Цо бахарехь, Кадыровс, цуьнан уллерчу гоно эхь ца хеташ тӀетаӀош гойту, муьлхха а нохчо, хуьлда иза юьртахь, Оьрсийчоьнан кхечу махкахь я Европехь, шайн юрисдикцина кӀел вуйла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо цхьана а кепехь ларам бац беш низамийн, шен махкахойх цунна дан йиш ю шена лиънарг. Бакъоларъярхочо дийцарехь, иза хеза риторикехь нахана ган а гуш йогӀучу гӀулчаша а. Москвачу Хельсинкин тобанан куьйгалхойх волу Борщев Валерий вуьззина тешна ву Кадыров Рамзанна, цуьнан гонна санкцеш йогӀуш хиларх. Хетарехь, кхетам чохь мел болу нах боцу сацамна къера. Адамийн бакъонашца йолу ситуаци меттаза ю Нохчийчохь. Цивилизацина, ала деза, Оьрсийчоьнан низамашна нийса бӀостанехьа ду Кадыровн лелар. Адамийн бакъонашца кризис латтар дуьнен тӀехь уггар хьалхарлерчу регионех бу и мохк. Оцу юкъанна бакъоларъярхочуьнга дуьззина ала ца ло, мел эвсаре ю Кадыровн режимна дуьхьал малхбузено арахецна санкцеш. Зеделлачо гойту, санкцеш кхача ма-езза дӀакхочуш ца хилар, боху Борщевс. Муха делахь а нийса яьккхина гӀулч ю иза. Ткъа футболан «Ахмат» клубах аьлча, Кадыровн лазаме ю и муьшка. Цо шен, шен Ӏедална имидж чӀагӀъеш лелайо футбол, тӀетуьйхира Москварчу Хельсинки тобанан куьйгалхойх волчу Борщев Валерийс. Цунна хетарехь, керла санкцеш шаьш ларбала безийла гойту хаам бу Кадыровс зӀенаш лелочу цхьаболчу Ӏарбийн мехкашна. Американ Штатийн конгрессменашна Малиновский Тома, Уилсон Джонс далочу терахьаша гойту, екъа цхьана Ӏарбийн Эмираташа Нохчийчу хьийсийна инвестицеш 350 миллион американ долларе кхочуш хилар. Цул сов Кадыров ахчанца са йоккху оцу пачхьалкхашкахь хуьлучу говрийн хехкаршкахь.